Þetta, sigur í leik sem var jafn á köflum hérna. Hvað að skapa þetta fyrir strókana? Ég myndi bara að segja, þú veist, stígum upp baráttuna og bara vildum þetta helviti mikið. Já. Það bara skilaði okkur í þessum sýri og við hittum á góðan dag bara og skotum á það. Nú hérna, nú erum það að fá svakalegt rönn frá þeim. Hérna, hvað var, 16-0 á þess að þinn að svara? Fer ekkert menn þegar svoleiðis? Jú, hlutir bara, fara að dragast á langinn? Einhvern veginn, þú veist, samt ekki, sko. Já. Bara, maður heldur alltaf áfram og þeir náðu bara mest held ég 60 fórstu eða eitthvað, þannig að við vorum aldrei ætlum bara að taka einhverju einu og vinna þetta. Já. Og hérna, nú erum Noregur á morgun, sástu þú eitthvað í dag? Nei, ég held að... Mistur því? Enginn á okkur viti neitt um það. Nei. Þannig að það er bara, renni blitt í sjón með það. Já, eins og þessum leik. Okay.